como este video va a ser largo, así que habrá muchas preguntas para que sepan dónde vivo. Yo vivo en Catacao. Ha visto sus videos y me estoy impresionada. Y yo también quería hacer videos. Hice videos de mis juguetes y me otro. Sí, de este slime me comparo. Pero no el video de la sirena, porque el video de la sirena está desbloqueado. Hoy lo voy a bloquear y así todos pueden ver la sirena y el